Sawa bro. Salama na maki. Sawa. Na maki. Nari nifuza umubosi wo ngaha. Umubosi wo ngaha? Umeze uko wambaye ibishweka nk'iki? Ivyo navyo wiyambitse n'ibiki? Ivyo wiyambitse Ushobora n'ibiki? kumbwira ko bosi ahari? Bosi wo ngaha gute kandi uze wiyambitse ibintu vya mafu mafu? Uri imodoka yora ubucafu wewe. Aho uza ufyura amaso ngaha urondera bosi wanje. Bosi yibaza ko yavugana n'umuntu nkawe. Vuga icyo ushaka ndaguha. Wamfasha ukambwira ko bosi Je sinogufasha, ndagufasha iki? Wowe wahiwe. Wowe wahehe. Uza n'imizi mu mutwe ngo ushaka bosi. Yakunkarira cyane ya mugenzi. Yiga ndagukarira kubera gusuma ubwigo. Ndagufasha iki? Mbabarira basi, ndabigusaba. Ariko shangoshe ndiko ndagucana live. Uzana ibintu vy'amayiso mu mutwe. Izi si yesu yasize mu mutwe. Ndamuhamagara guma ngaho ntiwinjire mu mutwe. Wabukoze. Nawe winjiye ubwo rutwe ncana rumenya. Wowe wiboroshe kwanza. Wiboroshe. Ega siguyu ngaho. Sije Burundi. Inde jamvira nijyamye yama. Iyi rofa. Iyi rofa nayibona. Kugira nga kugira nejo bundi uvyumve neza, nejo ntuzosubire n'undi munsi. Hasi nje na je yambye ndaguhamagara wewe nje na naguhamagara. Urumvirize. Ubu yaciye mu kwinjira ngaha. Umuryango. Porotari ndayijeje sawa. Portarite. Ni ndayijeje ngaha muhere waje. Si portarite. Umvirize ndakubwiza ukuri. Sawa. Umvirize ndakubwira ukuri. Umunsi umwe muhungu asubira kwinjira ngaha uzogenda mujyana. Tujana hivi. Aha ni agashikuru tainga. Si njyewe. Niba ari wowe gaciye mu kwinjira. Ntazi yacha yiwici kirofa Cyangwa ndazi. winjire mu nzu. Njyewe umunsi uzoshobora gucaga ukinjira n'iryinyo n'isura y'ipamve ukinjira ngaha. Umviriza, ndibaza wanyumvise. Nje nakubise. Asubiye kwinjira ngaha mwese nzogenda mujyana. Sinocana n'iyirofa njyewe kizokijana cyo nyine. Njye njye nduhunda rujane hivi. Umutwe nyina nasi. Turazi wowe niwe Wese bose mvuze bisigura kugira iki? ko ngenda mu. None uri kurakora iki ngaha? Nyapata. Umviriza nawe. Sinkeneye kumenya iyo wazananye, sinkeneye kumenya icyakuzanye n'igiki, nta n'icyo nkeneye kumva kuri wewe. Ariko aho waciye urahazi. Fata inzira ugende. Bosi urashobora kumuhamagara. Shevani, niba ufise umutima wo kwibagira n'ingoga, jesi ikomeze. Niba ufise umutima wo gukora ikintu ukabona ko ari ibisanzwe, jesi ikomeye. Shevani, gupfukama kwawe ngaha ni kuzura umwana wakuyeyo. Ntibisigura ko umwana wanje yapfuye atazuka. Ntugombe gusubiramo. Ntibagire icyabaye. Chef. Ntibagire icyabaye bosi. Ntugombe gusubiramo kunyonera ubuzima bushasha. Warabupfa nyanze urabwica. Uno musi ntusubiremo. Mbabarira. Inzira waciye rero ndazurayibuka. Kandi uwo muryango nakubwiye uzubone nk'umuryango w'igipolisi. Ufise confidence zingana gute zo kwinjira ngaho iwanje? Kuba waranyiciye umwana nta kintu bikubwira. Okay. Aha ndagwaye ahubwo unyiciye n'umunsi. Ngira uno munsi nkapfa ngira nasekeye nkapfa kubera wewe. Mama yonuze. Yasa amakuru y'iminsi. Mbona isalade. Yasa fasha yaserega. Yo, nuzewe. Ngo ulikuwaga mabuja wangu weye. Kumbe maisha yanabadilika hivi. Yesu, narabibonye ko ubuzima buhinduka, Yesu. Yo, nuze. Sasa ndo faida hii nakwambiaga, ona kameshakonda. Ubuzima bwaranse. Kugufungura inakuwa ni matatizo. Yesu, kuva hirya ejo na kimwe ndakoza mu kanwa. Sasa we Jojo, reka ndakubaze. Mama Sheila, hivi kweli wibaza ko malipo ni hapa hapa? Narakubwiye wewe. Nabibonye. Today niko poa, niko vizuri, naravyibusha imisosi napiga yeyeyeyo. Yesu, ahubwo fasha Iki. ndabe ko Nani akusaidia? fasha n'500 ndabe ko nongeye Ha, gatumbu. Ibyo bankoreye wewe, Mungu ndo shahidi. Sinshobora. Nakatara. No. Yesu, No. urasabira ngo basi kwa mama Sheila. Inde. Kwa papa Sheila turakukora. Sasa sahau, byaraheze. Bicaga wenda yeye, mapenzi yacaga icaga, ushaka badilikaga. Kwanza ubu ucamona naye yaravyibushe vya hatari. Basi Sheila wanje arakomeye. Kako bien nawe gusaka makiso wako imisi yose kako butamu. Sasa we mimi sina chochote, shauri yako. Yo, Yesu, mfasha Yesu. Na ninde? Fasha basi n'100 basi njya gatumbu. Ndagufasha uno munsi, kesho uje kunipiga kisu nikufe. Sinshobora. Nuze we kufa kivyako. Twashimia naje. Yasha ukora inabi ikaguherekeza kwe. Ibi byose nicyo nabyigombe, hanyuma ndabe ko noronka n'uwo 100 basi njya gatumbura. Mu nzira ndashyitse none erega Ndashitse gato, ndindira gato, ndindira gato, ubu nyene ndindira gato. Ejo bundi, ejo bundi. We ni Ukagira Nibiki? umugenzi ukabona aranyereye, uramugarura muyo terega nshuti yanje, uko siko bigenda, oh. Mukuru wanje. Shefu, nibiki? Urazi ko Iburimo nibiki? Shefu, nibarabara izuba ryaka kweli, inzoga n'amamusiteri. Urazi ko twakuranye, urazi ko twiganye, twasangiye byinshi. Jewe nahisemwo gufata ibintu byinshi cyane kubera wewe uri umugenzi wanje, uri mukuru wanje. Shefu, mwibarabara izuba ryaka n'amamusiteri, uborewe nk'uko ibi vyatumwe niki? Ivyo vyonyene nivyo ubonye. Abasuma bamfashe harya, barankubita, amashanete barayiba, ibirato baravyambura byose. Warase kumbabarira, nawe kugiriye amakosa kandi ndabizi. Nasabye n'imbabazi imbere y'Imana, nawe mbabarira. Shefu, nibaze iyi niyo impamvu yotuma wowe wifata nk'uko, sibyo? Genda muhira iwanyu uryame utekane. Muhira ni hehe? Naho nzi nabuze muhira, nabuze muhira. Bankubise abasuma, baranyiba amasheni yose, ibirato babitwaye. Mbabarira mukuru wanjye, mbabarira. Shefu, jewe je sinjeje kurwana n'imborerwa mw'ibarabara, sinjeje kurwana n'imborerwa mw'ibarabara, please. Basi Reka nicara kumara hasi amazi. n'abandi Reka kumara amazi. basigaje basi marira. Reka kumara amazi. Marira bazi. Reka kumara amazi, shefu. Shefare. Shifa. Shevu. Nibiki. Uriko uraza kuvugana nanjye kuva ku bantu ugomba apfe. Papa Sheila. Papa Sheila. Suzana nibiki? Nibiki. Uyu mukui umuzana ngaha. Raba kwanza ukuntu ameze hamwe kumbwira ngo nibiki. Comenya na kimwe. Ivyo ni Kashimira. Comenya na kimwe. Cya kirofa cagarutse. Umuzana ngaha kugira. Nimureke kunchanganya. Umuzana ngaha kugira. Wewe wafare. Iki kimau caciye. Jetsi sinaciye. Roma nawe ndio sinagwamagara ngaha. Urumva. Uru rufa We. Mureke nawe. Uri data uje ngisoruja wawe. Mureke rero. Okay, jya hanze. Sohoka Hanze. nawe, Sohoka nawe, sohoka. Hanze. Ahubwo ninjire mu nzu ngije guteka. Hanze. Genda iyo wari ugiye. Nyaruka. Reka nje guteka data. Mutware buhoro nawe, mutware buhoro mushaka. Mureke. Ariko avuga bye. Iyi pave nyene yinjiye yicaye. Umviriza, turi kuri umviriza. Okay. Suza, Chevare ibyo yoba yarakoze byose ntibisigura ko nuce ndamurekera mw'ibarabara ngo apfe. Ubona ukuntu ameze, inzoga zamwishe, yaborewe, yaguye mw'ibarabara imbere yawe. Aboregwa, ataboregwa, singene kubimenya. Urana no ngaha hajya, singene kumubona. Papa Shaira, nimutse ko jewe n'umugore mwiza. Arone kandi aho umuhungu yasohoye. Suza, icyo wowe uri cyose ngaha muri ino nzu. Ivyo nakoze narakoze. Kandi unyumvirize, ntugombe kuvuga ku muto ngo nukubera ubona jenekereje. Icyo noba ndi cyose ngaha cyangwa icyo wowe uri cyose wewe ntutegereza kumpa amategeko. Itakataka zose zankoreye ibibi. Suza, ngaha ni mu nzu iwanjye. Suzanne bikumviriza ndakubwire. Nyima nciyemo ntabwo n'ibibi byabaye ko nawe mwoba muzi nawe. Suza, Suzanne biki? tweshi tubahane Suza. Nawe Suzanne ngaha mu nzu uyu munyakibi nange. Okay. Uyu muhungu singene. Nimba ufise icyo ukora Chevale uno uno munsi munsi rero uranyicira ngaha kuri muntu. Suza, Utaniuwa. Suza, wiyumva ingufu, wumva ufise ingufu nyinshi. Chevale azova ngaha mu gitondo yakize yameze neza. Akeneye kuryama nagenda aryame mu nzu y'umukozi hariya. Ntaho Ngaha mu aryama, nzu iwanjye. nta nzu y'umukozi aryamamo je mu nzu iwanjye. Papa Sheila uranyica. Suza, Aje yihwereze Suza. ngaha aze kunkorera ibi nk'ibyankorera yihwereze ngaha. Oya, je ndi muhira. Sinakubwiye ko uno munsi ahantu hava nje n'umwe. Oya, nukuri uno munsi numva. Oya nimuze, je ndi muhira, n'umushaka dusangira icupa ngaha nyene muhira, kuko ya madiri yagenze neza. No, amahera si ikibazo, amahera si ikibazo, nakubwiye ko amahera arahari, muhitane ujya mu mugenzi wawe muzanane dusangire icupa ngaha muhira nta ngorane. Sawa, ndabarindiriye vraiment amahera arahari nta kibazo, turamwe uno munsi muhira. Oya ntaco, okay. Sawa. Nibiki? Abo bagomba guhamagara uraza n'abandi bantu. Oh, oya urumva na bagenzi bamwe bamfasha gukora iyo projet, ubona ko yaheze yagenze neza. Ndiko ndabahamagara mfite kugira dusangire, ndabagurire inzoga ngaha muhira tunezerwe. Inzoga he? Kandi nawe nimuze kubura indi bazi. Inzoga he? Ngaha muhira iwanje. Nta muntu nkeneye ko aza ngaha uno munsi. Bafite reka blague kuko ndibaza nsiupangira programme y'abantu by'umuganga ngaha mu rugo iwanje. Sivyo? Uru rugo ni urwawe kandi ni urwanje. Jewe rero nimba nitwa Suzana nka Suzana ndavuze nti uno munsi nta muntu nkeneye ngaha. Ibaza abantu. Wewe nimba witwa Suzana nka Suzana nta muntu ukeneye ngaha. Ngaha kwa mwene nakubwiye nta muntu nkeneye ngaha uno munsi, nkeneye amahoro, sishaka nabikubwiye. None mu rugo rw'iwanje wowe nk'umugore wanje urashobora gutanga itegeko yuko je ntashobora kuzana umugenzi wanje ngo dusangire icupa mu nzu iwanje? Ivyo bisigura nyimba batwara mu kabari, batwara mu kabari ngaho sinkeneye nabikubwiye. Kandi navuze Okay, impamvu basi, impamvu ni navuze nk'umugore wo muri iyi nzu ndakubwiye kandi sisubiramo, ndakubwiye nta muntu nkeneye ngaho uno munsi. Eske burya urazi ko mwino minsi usigaye udafise indero na ntoyi? Urazi ko usigaye uri gitandero uvuga ibijambo vyose bikuje n'ubwira jewe. Nta uvuze aho nandero mbwira. Usigaye uri gitandero. None ivyo uriko urambwira ni biki? Je ndi umugabo wawe, ndi umukozi wo mu nzu, ndi muvyara wawe jewe. None nturantangura nawe urabazana ngaho uraraba ivyo nabakorera. Nakubwiye ati mpa amahoro uno munsi, nta muntu nkeneye ngaho uno munsi. Nkibura ko wobizira n'ubu nyene. Sasha papa chéri. Ntumenyere, kandi akamenyero ni kabi, kandi bavuga ngo akamenyero kishe inkware kayiraza mu mutego, Suzana. Sawa, uraza ndabikwereka. Ukeneye ko ndabamaramaza ngaho imbere y'iwawe, babashitsi bawe bagende barabara sawa. Nakubwiye uno munsi ntabwo nkeneye ngaho. Nimba mugenda munywere iyo mwibarabara, mugende ngasi mu rugo, sinkeneye ariko ndabisubira. Mabuja. Umviriza, mpamagarira se na famba ndabatonze. We Vyanwa! We Yasoni! No muraba hiyo, hamagara hanze. Vyanwa! We Yasoni! Biraje. Mawe. Nyaruka. Aho nakabahamagara ntibahe. Eh? Yasoni ari hehe? Aranje ari hanze. Oya Soni. Kabambi. Bonjour. Bonjour. Habya bonjour ngaha. Namaki. Eh? Shaka kubatuma mw'isoko. Wiki. Ushaka tuitume? Shaka kugutuma mw'isoko we na Yasoni mujana. Ah. Hari mugenda mwese. Ibe nibasikuganira. Nje numa nigende. Tuma iki kibono. Uno munsi nyene. Wewe na famba muragenda mw'isoko. Tujane. Iki kibona ko ari boss ngaho. Eh, Uno munsi tutajana gusura. Sha mwa mnataka nibafukuze mu ndani mwe wote. Bamufukuza nini? Eh? Mw'inzu rero bamwe mwese musigaye muri ba boss. No, je urimo uriko hapa. Siwezi. Uyo tanga tume byatuma jewe tukajana. Umviriza, umviriza, ziba. Eh. Ziba funga tira. Ziba wewe ijoro. Famba na Yasoni. Genda mugure stoke mw'isoko. Ya mabuja mimi usinishike fo. Kandi mugenda mutwaye umwana. Kandi mugenda mutwaye n'umwana. Kandi mutwaye Umwana neza. mutwaye. Wowe vyana ndakuziga. Mimi siko yaya. None Wewe kwanza wewe ufata amara ni uyo aratwara mu kanyanga mabuze haye. Nyongereza kwanza. Ananipatia franga. Ndazirega. Naye mwe umuhaye mabuja. Yowa. Mimi ndazipekenya. Kandi wewe umvura ko None kuramupangira gushaka umukubita Mbona ashaka kuri mabuja wawe. Ehe, genda mw'isoko. Eh. Mugure umuceri, mugure ibiharage n'akabido k'amavuta. Nindete. Urumva? Nakumbuka Genda ndete. guharurira. Eh. Sasa mabuja ndagavua nipe nende kuna problem. Ugavue nini? None ayo mahera Na umuhaye. mtoto. Umwana. None uwo mwana tumutware. No. Kandi No, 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 umufate no. neza. No. Muhe. None uwo mwana aje mu isoko. Oya reka uyamutware. Inde. Uyo nyene. Aje. Kashetani kakweli. Urume kwanza Kamara nabanze. we. Je ni maraya. Funga. Wa mushenzi. Mushenzi ni bakwenu we. Ngene gisa. None ubu rero mw'iyi nzu mwese musigaye mufite ijambo. Wewe dutume twigende. Nta mabuja, nta bosi, nta nde. Mabuja kuko mtoto. Tugenda umwana mu isoko. Tora umwana. None. Iki uramaririza? Arakini sasa ibi bintu byatanguye ryari? Umwana ku isoko. Wako kabambe. Kabaki kawe. Nyaruka, nyaruka mwere mw'isoko. Kakidumbwe dumbe we kana niko jere kila siku kuchana kwa we. Yo, ahubwo ni wowe uri umunsi wabako. Wewe wasaze. Nigashanga kabana yake kamusheni. Oga Yasoni. Abe president sheri Nyaruka, mabuja. nyaruka. Genda wowe byanwa. Urekana nu genda nawe wumva imbere. Oh, nako kamushenzi. Eh. Ndazipiga franga izi mwe ngoya. Gereka. Kandi mwibuke ivyo nababwiye neza. Kandi mumufate neza. Ego. Musiga ngashe. Dukore idiri.